Un día después el on de investigación acerca el incidente de ambush na highway del Buenavista del pasado noche. El jefe del Police Station 2 na Curuan, Chief Inspector Ramon Bautista Jr., ya confirma que mga miyembros del Abu Sayyaf el responsable na ambush con el bus del rural, viaje para Pagadian del pasado noche. Eso sila, sir, de Basilan sa sila, then sa bisita lang aki ko na nila pamilya, sir. Ah, okay, so transientes tos de del provincia de Basilan, tabeneki, tanda na muti pa, te después amo ta kaya krea estruendo kanaton. Ay, sir, yes, sir. Asigun pa konere, posible ya entra lang estos na syudad usando la mar, que por cuantos años ya ta puede conducir con el estruendo. Continuous el diaton patrolling at na area, sir. El diaton tamen friendly forces is sinitamen sila tan tigil con el manhunt con estos. Tali también asigun el militar ta ayuda con el PNP para prevenir con el terrorismo. Hacia otra vez di mal plano. No identifica si Bautista el personalidad de esos mga Abu Sayyaf, pero asigun con él, tiene que plantaan ay sila kaso con estos mga persona. Si en caso, man match el mga vacío del bala del M16, kaya encontra también na otro incidente pa del pasado año. Ele yari itira, que libraw pa siyempre con el vivientes para man biyahe ligar el de noche. Diaton Task Force Zamboanga, el Marines, then el diaton mga Army, Talina Stretch, then el diaton is continuous monitoring, then tasya kita mga steps, kaya identify na kita kanila, hopefully na pwede kita sakaya kanila in due time, sir. Albert Luna, Dateline Zamboanga.